Buenas, hoy tenemos en el taller una Hyundai Santa Fe 2008, la cual está teniendo un problema de pérdida de encendido o misfire, y vamos a hacerle el diagnóstico para ver qué es lo que está pasando en el vehículo. Acompáñanos. Bueno, en el programa de diagnóstico nos salen estos dos códigos. Este código P0305, fallo de encendido detectado en el cilindro número 5. Entonces, teniendo este código, lo que vamos a hacer es irnos aquí, salimos, nos vamos a datos en vivo, y en datos en vivo vamos a marcar varias cosas. Bueno, aquí están todos los contadores de fallos de encendido. Ya los teníamos marcado, no los hemos marcado, los vamos a marcar. Vamos a marcar también las revoluciones del motor. Vamos a marcar la temperatura del motor. Vamos a marcar los full trims, los long full trims, los cortos plazos, los recortes a largo plazo y a corto plazo de cada uno de los cilindros, junto con el pulso de inyección del cilindro 5. Entonces, con eso vamos a mostrar los datos y podemos ver en los datos, bueno, que el régimen del motor está en 560 revoluciones por minuto. Vemos los fallos de cilindros y vemos que estos son cilindro 1, 2, 3, 4, 5, 6. Podemos ver que en el cilindro número 5 es donde se presenta el contador de fallos de encendido. Eso quiere decir que en el cilindro número 5 está pasando el problema de los fallos de encendido. Entonces, ahora lo que vamos a hacer es irnos al diagrama de encendido, el diagrama eléctrico del vehículo, para colocar el osciloscopio y ver cómo está trabajando las bobinas, la bobina número 5, y poderla comparar con las otras bobinas del vehículo. Entonces, acompáñenos en eso. Estamos abriendo la página. Vamos a esperar a que salga la información. Ya casi está abriendo. Y estos son los los tres tipos de motor que utiliza Hyundai en sus vehículos. Utiliza uno en motor en línea de 4 cilindros, utiliza un motor V6 y utiliza un motor V8. El motor que nosotros tenemos es el V6. Entonces podemos ver que si estamos de frente al motor, viéndolo de frente el motor, la parte izquierda, si lo vemos si nos ponemos aquí en la parte del frente y lo vemos hacia acá, la parte izquierda o el brazo izquierdo del motor van a ser los cilindros impares 1, 3 y 5, y en la parte derecha, viéndolo de frente, van a ser el 2, el 4 y el 6, y el orden de encendido de ese motor va a ser 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ese va a ser el orden de encendido de este motor. Ya teniendo eso claro, vamos a devolvernos, vamos a irnos al diagrama eléctrico del vehículo.
Vamos a irnos a diagramas eléctricos. Vamos a meternos en diagramas eléctricos. Vamos a abrirlos. En esta vamos a irnos a Engine Performance. En Engine Performance vamos a buscar el motor 2.7 y nos vamos a ir a buscar las bobinas a los diagramas, recordando que en el banco 1 van a estar las bobinas del 1, del 3 y del 5, y en el banco 2 van a estar las bobinas 2, 4 y 6. Vamos a maximizarlo, vamos a ampliar un poco, vamos a recorrer el diagrama y a buscar las bobinas. Vemos que en esta parte del diagrama no está ninguna de las bobinas. Entonces vamos a ir a la siguiente página, son 5 páginas y ahí nos vamos a buscar. Entonces vamos a ver si en esta parte está. Aquí está el panel de instrumentos, el modo de Sport y todos los switches que tiene el mismo. Vamos a ver en la parte de abajo, vemos que aquí está la posición de acelerador, del sensor de posición de acelerador, el sensor de presión del tanque de combustible, el sensor de presión del aire acondicionado, la bomba de combustible, pero no está. Vamos a irnos a la siguiente página. Vamos a abrir un poco, vamos con la manita a ver. Y en arriba vemos la caja de fusibles. Bajamos, vamos a la parte de abajo y aquí nos encontramos los inyectores. Los inyectores del 3, 5, 1, el 6, 4, el 2 y los sensores de oxígeno. Entonces vamos a irnos a la cuarta página. Y en la cuarta página vamos a ver en la parte superior que tenemos aquí. Y aquí tenemos las bobinas 2, 4, 6 y las bobinas 1, 5 y 3. Entonces, si vemos esto así, nosotros vamos a tener problema en la bobina 5 y tomamos de referencia la bobina 3. Entonces, vamos a ver, estos cables son los cables secundarios. Los cables secundarios, los cables primarios, perdón. El otro cable, que es en el mismo tono de color, eso es el cable positivo de bobina. Lo podemos ver, si lo seguimos ahí es el número 4 para ver hacia dónde nos lleva. El número 4 ahí sube y este llega a un fusible que dice Ignition Coil 20 amperios. Entonces es el positivo de bobina junto con el número 5 que alimenta los repaquetes de bobina. Esos son los cables de alimentación de bobina. Entonces, teniendo eso claro, los otros cables que están en las bobinas serían el negativo, que son comandados por la computadora. En este caso tenemos la de la bobina 3 y la de la bobina 5, que es un blanco, y la bobina 5, que es uno rojo. Entonces, si vemos las posiciones en que llega a la otra página, va en la posición 26 va el blanco y en la posición 32 va el rojo. Entonces vamos a seguir esos cables a la siguiente página y aquí vamos a ver, el 26 viene aquí y el 32 viene aquí. Entonces, teniendo eso ya marcado, vamos a bajar y nos dice que las posiciones de los cables son la bobina de ignición número 3 es en el cable en la posición 77 y la bobina
5 es en la posición 78 en el conector de la computadora del vehículo. Entonces ahora, sabiendo eso, 77 y 78, vamos a buscar el conector. Para buscar el conector nos vamos a venir aquí a Testing, a Engine Performance, Testing and Diagnostics, entramos en Full System y vamos a buscar una figura que nos muestre el conector de la computadora donde viene los cables hasta el 80. Vamos a abrirlo. Esperar un poco a que abra. Esperemos a que abra un momento. Bueno, ya teniendo esto aquí, vamos a irnos a las figuras que están acá. Vamos a ver si... Bueno, vamos a abrir unas más, vamos a pasarlas. Y aquí tenemos una de las posiciones, la posición que andamos buscando. Vamos a ver, había una más clara. Y aquí podemos ver el conector que andamos buscando. Es el conector C30A de la PCM. Nosotros lo que necesitamos buscar son el pin 77 y 78, que son donde están los cables de las bobinas que necesitamos. El 78 va a estar la bobina 5 y en el 77 va a estar la bobina 3. Entonces, ya teniendo esto, nos vamos a ir al osciloscopio y vamos a probar las bobinas. Bueno, para hacer el diagnóstico de las bobinas, vamos a agarrar al primario de bobina, vamos a poner un fuse body como el que se ve aquí colocado, para poder poner nuestra pinza amperimétrica de 20 amperios, que la vamos a poner en 20 amperios igual 100 milivoltios igual a 1 amperio. Entonces esta nos va a ayudar a ver cómo trabajan las bobinas, el primario de bobina en cada uno de los 6 cilindros. Y en este lado vamos a tomar los pines 77 y 79, los cuales van a ser 77 y 78, perdón, que van a ser las bobinas 5, que es la que está con problema, y la bobina número 3. Esto es para tener una referencia de cómo está trabajando una y cómo está trabajando la otra con el osciloscopio. En la caja de fusibles que vemos acá, vamos a quitar el fusible número 27, lo vamos a poner en el fuse body, como lo vemos ahí, y ahí está colocado. Y vamos a colocar nuestra pinza amperimétrica para tomar la corriente en los bobinas. Vemos las conexiones,
Vamos a poner las tierras al negativo de batería, y ahora lo que vamos a hacer es ajustar el osciloscopio. Como siempre vamos a estar utilizando el PicoScope 4425. Ya lo tenemos colocado en la computadora, y ahora lo que vamos a hacer es sacar las lecturas. ¿Por qué nos fuimos a la computadora para sacar las lecturas de las bobinas, de los primarios de bobina que tenemos ahí? Porque esas dos bobinas, la 1, la 5 y la 3, están en la parte del banco 1, que es donde está colocado el múltiple de admisión. Si hubiera sido la del banco 2, que son la 2, la 4 y la 6, hubiera sido más fácil poder llegar y colocar una sonda. Entonces, por esa razón es que sacamos las lecturas en la parte posterior. Ahora lo que vamos a hacer es poner a trabajar el osciloscopio. Aquí vamos a hacer el ajuste del osciloscopio, y vamos a poner en el canal A la pinza amperimétrica, la cual vamos a ponerla la pinza current clamp en modo de 20 amperios. Vamos a marcar y vamos a escoger el amperaje de 5 a 20 amperios, de menos 5 a 20 amperios. En el canal B vamos a utilizar un atenuador de 10 a 1. Entonces vamos a montar aquí, vamos a ponerlo por 10 y vamos a marcar un voltaje máximo de 500 voltios. Ese va a ser nuestro voltaje para el canal B. En el canal C vamos a colocar otro atenuador, entonces lo vamos a hacer por 10 con un voltaje de 500 voltios. Entonces esos van a ser nuestros valores en este momento. Vamos a desconectar estos dos y vamos a poner a trabajar vamos a ponerlo a trabajar. No veo el disparador, está el más arriba, aquí está. Vamos a bajar completamente, vamos a subirla y vamos a bajar el valor. Aquí vamos a ir disminuyendo y aquí tenemos las bobinas trabajando. En este momento no sabemos cuál es el orden de las bobinas que está trabajando, pero sabemos que en la sonda C, que es la sonda verde, esta de aquí, está trabajando el cilindro 5. Entonces vamos a marcar el cilindro 5, lo vamos a poner a trabajar y vamos a poner la sonda en C. ¿Por qué en C? Vea cómo sale la onda de esa bobina 5 que está dañada. Vamos a poner también a trabajar la bobina número 3 y aquí podemos ver la forma de onda que sale en esa bobina.
Entonces vamos a ver si estamos bien en el orden de encendido. Ahora que lo tenemos pequeño acá, esta es la 5, esta es 6. En el orden de encendido de este carro es 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Entonces veamos así. Si esta es la 3, entonces estaba 2, 3, 4, 5, 6, 1. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Entonces, ese es el orden de encendido de este vehículo. Ya teniendo esto claro, vamos a ponerlo a trabajar. Y aquí vamos a ir aumentando el tamaño. Vamos a ponerlo en 10 milisegundos. Podemos ver la forma de onda que tiene esta bobina. Vemos, esta es una bobina que está buena. Esta es la del cilindro número 4. Esa bobina, vamos a poner este trigger más acá y vamos a abrir un poco. Vamos a hacer lo más pegado que se pueda. Lo vamos a hacer. Bueno, aquí vemos la bobina del cilindro 5 y vemos cómo sí nos muestra el daño de la bobina, porque el tiempo de carga de bobina está empezando, está siendo muy alto, está siendo casi en 4 amperios, y las bobinas deberían de empezar a funcionar desde 0, en este caso, hasta 6.9 amperios, 7 amperios. Vamos a ver en dónde está marcando el amperaje aquí. Aproximadamente está marcando en 7.16 amperios. Esto nos quiere decir que la bobina, en el periodo de carga de la bobina va a durar de 0 a 7.1 amperios. Y aquí vemos, en el caso de la bobina del cilindro 5, que ella está empezando la carga en 4.479 amperios. En este punto vemos que todo este periodo está malo, y aquí empieza la curva ya a hacer la carga. Entonces la carga de esta bobina es muy poca, no tiene tiempo de carga tan prolongado como la siguiente. Eso también se ve y se refleja. Vamos a alzar un momento el tiempo y podemos ver la forma de onda. La forma de onda de esta bobina. Esta forma de onda debería venir aquí directo y no hacer esta parábola. Esta parábola no la debe hacer. Y vemos que el periodo de quema es muy malo. Vamos a poner el trigger ahora en la bobina 3. Vemos la bobina número 3 y vemos la diferencia de onda, de forma de onda, de la forma de carga tomada con la pinza amperimétrica, y podemos ver, vamos a alzarlo un poquito más, cómo trabaja el primario de bobina. Esta es una bobina que está muy bien, que está buena, no está dando problema como lo está haciendo la bobina del cilindro 5, que esta está con problema. Entonces, ¿qué vamos a hacer ahora? Vamos a sacar la bobina del cilindro 5 y la vamos a reemplazar, y después vamos a hacer las pruebas otra vez con el osciloscopio para ver la mejora en el salto en la quema de combustible y en la carga de la bobina. Bueno, ya hicimos el desarmado para sacar la bobina número 5. Hay que sacar el múltiple de admisión, como lo tenemos aquí en este caso. Hay que sacarlo completo. Ya teniendo el múltiple de admisión en la parte externa del vehículo, como lo tenemos ahí, procedimos a sacar la bobina 5, que es esta. Esta es la bobina número 5. Esa es la que hay que sacar y reemplazarla. Entonces ahora lo que vamos a hacer es reemplazar
la bobina. Bueno, aquí nos acaba de llegar la nueva bobina. Es una bobina original. Es una bobina original Hyundai, partes originales. Este es el número de parte, por si lo quieren apuntar. Esta es vamos a cambiar solo una bobina. Entonces, ya teniendo la bobina acá, vamos a proceder a hacer el cambio de la misma. Vamos a hacer el cambio de la misma. Entonces, antes de hacer el cambio de la bobina, lo que vamos a revisar para estar tranquilos de que está bien es la bujía de ¿qué? Vamos a sacar la bujía un momento. Solo para revisar y estar seguros de que ella no estaba quemando. Tenemos aquí la bujía. Vamos a revisarle el electrodo y podemos ver que está húmeda. Eso quiere decir que la bujía no estaba quemando el combustible. Estas bujías son relativamente nuevas, son punta de iridio, entonces son de una larga vida, pero podemos ver en la parte que se ve un poco humedecida. Entonces, lo que vamos a hacer, vamos a montarla, vamos a poner la bobina nueva y después vamos a hacer las pruebas pertinentes de funcionamiento. El modo de cómo se removió y cómo se coloca el múltiple de admisión. Hay un video donde nosotros hicimos, donde hicimos el cambio de bujías y la limpieza de inyectores de este vehículo, y ahí mostramos todo el procedimiento para hacer el reemplazo. Entonces, vamos a dejar el enlace para que ustedes puedan ver el video del
desarmado, del armado y del desarmado y armado del múltiple de admisión para hacer el cambio de bobina. Aquí tenemos la bobina nueva, verificamos el número de parte, vemos que es de dos líneas y la vamos a colocar. Es original. Vamos a hacer la colocación colocar el conector. Vamos a poner el tornillo de sujeción. Vamos a apretar el tornillo y ya reemplazamos la bobina. Pues ahora lo que queda es hacer el armado de todo. Entonces, ya teniendo eso, vamos a hacer el armado y vamos a hacer después la prueba con el osciloscopio y el escáner. Bueno, ya estamos aquí con el escáner. Vamos a entrar al sistema de diagnosis. Aquí vamos a entrar en diagnóstico. Vamos a darle unidad de control. Vamos a entrar en motor. Vamos a leer códigos. Dice fallo detectado de encendido en el cilindro 1. Vamos a retroceder, vamos a ir a borrar códigos. Le decimos que sí. Le decimos que sí. Le decimos ok. Entonces vamos a ir a datos en vivo. Vamos a marcar primeramente revoluciones. Vamos a marcar los conteos. Vamos a darle mostrar todo y vamos a arrancar el vídeo. Ya lo hemos arrancado y podemos ver que ahí tiró un salto de corriente, un salto chispa en el cilindro 1. Solo uno ha tirado. El motor está frío, está en 39 grados. Ahora que el motor caliente. Vemos que él sigue trabajando bien. Y ya vamos a poner el osciloscopio a trabajar. Aquí ahora sí tenemos las formas de onda que necesitábamos ver.
En azul, en el canal A, tenemos la corriente tomada con la pinza perimétrica en el circuito primario. En el canal C, que es el rojo, tenemos la bobina, el primario de la bobina número 5. Y en el canal C, que es el verde, tenemos la bobina número 6 trabajando. Entonces, si seguimos el orden de encendido, esta es la número 6 que está acá. Va a ser 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Entonces, ahí tenemos las 6 bobinas trabajando. Vamos a aumentar un poquito, a disminuir el tiempo para ver las bobinas trabajando. Vamos a irnos más a la esquina y ahí tenemos las dos bobinas trabajando. En verde la número 6 y en rojo tenemos la número 5, que era la que estaba dañada, la que estaba dando problemas. Aquí podemos ver los dos espectros trabajando y vemos que son muy similares. Ya aquí podemos sacar varias mediciones, como el tiempo de quemado que está haciendo cada una de las bobinas. En este caso, la bobina del número 6, vamos a detener un momento, va a tener un tiempo de quemado de 1.3 milisegundos, un tiempo muy óptimo de quemado de bobina en el caso de la bobina del número 6. Vamos a moverlo un poquito y vamos a irnos con el trigger a ver la bobina 5, que es esta que está acá, donde el tiempo de quemado de bobina, esta bobina es nueva, recuerden, anda aproximadamente en 1.19 milisegundos. Entonces es una bobina que está trabajando en óptimas condiciones y podemos ver ahí la forma de onda que tiene, la forma de onda que está presentando la bobina, con respecto a la carga primaria. Vemos que la carga ahora es óptima, va desde el punto inferior, sube hasta el punto máximo. Entonces es una carga muy precisa. Igual si vemos en el caso del cilindro 6, en la bobina del 6, vemos que es una forma de onda muy similar. Es una forma de onda muy similar. Vamos a tratar de poner las dos juntas. Vamos a irnos al B aquí y vamos a disminuir el tiempo para tratar de ponerlas juntas. Vamos a irnos para acá y ahí les podemos ver las dos. Vemos que son muy esta bobina, obviamente la bobina del 6, del cilindro 5, que es nueva, va a tirar un amperaje más alto, casi a 8.9 amperios, junto con la otra que podemos ver acá, aproximadamente esa anda en 7.43 amperios, 44 amperios. Es relativamente muy poco el amperaje, es una diferencia de 1.2 amperios, pero eso quiere decir que esta bobina nueva está trabajando en óptimas condiciones y se puede ver en el menú. Vamos a irnos al escáner y vemos que en el escáner ya no hay fallos de encendido detectados. Vamos a irnos un momento a la lectura de códigos y no hay ningún código detectado. Vamos a ir otra vez aquí a datos en vivo para ver los pulsos de inyección, porque ahora el pulso de inyección estaba un poco alto. Entonces vamos a ver el pulso de inyección en cada uno de los cilindros y vemos que el pulso de inyección ahora, antes estaba en punto 8 en el cilindro 5, ahora es un pulso de inyección de 1.6. Los 6 pulsos de inyección están parejos. Y vamos a ver por último
los sensores de oxígeno trabajando. Vemos que el sensor 1, banco 2 están trabajando, los dos están trabajando bien, junto con el sensor, el banco 1 en el banco 2, el sensor 1 y el sensor 2 están trabajando correctamente. Entonces, como vemos, hicimos un diagnóstico utilizando el escáner y utilizando el osciloscopio, en el cual pudimos ver las formas de onda de las bobinas, que una estaba dañada y nos estaba dando una forma de onda errónea, y el primario de bobina estaba perdido también. Vemos que hicimos un diagnóstico acertado, el sistema está trabajando de forma óptima y por dicha lo pudimos solventar. Entonces, hasta aquí llega este video. No olviden darle like al mismo, suscribirse al canal, dejar sus comentarios en la parte de abajo, visitar nuestras redes sociales, donde encontrarán los links en la parte de descripción, junto con los enlaces hacia la tienda virtual donde pueden ver los equipos que utilizamos en el taller. Además, los invito a unirse a Patreon, para que nos den su ayuda, y nos vemos en una próxima. Muchas gracias.